asan dagi do mga contestant ada may sangam diya kamo na makahabol. Tadi pelang kano nagilyan. Kuna ada man. Nagilyan pa lang ngayon, baka no di mga maki-contest. Wan, siguro. Okay, anyway, naglalayang na gati contestant tayo and I would like to say congratulations kada giti parents da apo nga tumultulong tapno mapapaknang tayo apo iti literatura tayo nga Ilocano taman manon iti ubing nga kansyon ti Ilocano iso nga bilibak unay kada giti parents data susuruan data giti anak da nga kumansyon ti Ilocano. Usually R&B, diba? Tagalog song. So, kita'y ano na giti kang kantaan na kita ubing tatang? Kita'y madi, giti Moira, kita lang nga datan. At least, data giti agtaod ako nga Ilocano idol sa'yo dito. Sabi lang kung maabuta, Adda mga bak. Kadakwada. One. Ubing ha. I prefer kids nga mga bakta no mas atatidog di pa nagbalinda nga idol tayo. Wala. Tano inga nag duwa siya. No ajay contestant tayo last week nga oray edad nan ken napintas tayo pa nagkantana ken iso ti kursunado dagiti board of judges tayo ket awan mabalinan tayo. Anyway, iti board of judges tayo apo kat agapo apo sa Jai na dumadumang asuli iti lubong Amerika, Hong Kong, Singapore. Ayan, aduda apo. Italy. Pero kaduan USA. Iso pa America. Yes, we have iti Manang Maria Peters of Iowa, USA, ni Manang Nelly of the England, and ni Ading Ella of Hawaii, of Hong Kong, Highway, kung ano mo. And Eileen, ti Canada, yes. ti Charity, ti California, USA. Ni John Mark Pastor, iti Nagbakalan. Ella, ti Banadero, Hong Kong. Yes. Jun Seriales iti Nevada, Los Angeles, Nevada, nanti Nelly iti Hong Kong, nanti Perlita, nanti Renya, Kuya Joseph, Uncle Ron Sipagan, Venus Phoebe Mintaros of Singapore. Adupay, and kasta po. May isang grupo, apo da gitoy nga, pauluan iti idikin ida, apo da isuda, apo ti ko iti Board of Judges, isuda mo lang ti sponsors tayo. Kadi. Okay nga Rod. Agpapugto kayo pa lang kung ano na. Pagururayan. Okay nga Rod. With your name, age, address. Diyan inabag ko ti ipapremyo yo. Ano naman? Oo nga Rod. Okay. Anang nga Rod. Iti title na. Iti text line nga eh. Iti text line na di dyan da. So, kaalaan. And with your name, age, address, apo, i-text yun lang. Iti title na. Iti nga sunata. Ngayon kang papugtuhan. Itata for another 200 pesos says, Duwada ka nung Adiji Hong Kong tatani Almatias. Ating artin na po dito tatlag nga sunata with your name, address, and title. Isang dalagang maglilihi, batang lalaki ang sanggol, at tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Isang dalagay maglilihi, batang lalaki ang sanggol, at tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Magalak isinilang ang poon, sasabsaban siya'y nakahimlay. Nagpahayag ang mga anghel, walhati sa Diyos. Isang dalagay maglilihi, batang lalaki ang sanggol, at tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Magalak isinilang ang poon,
sabsaban siya'y nakahinlay. Nagpahayag ang mga anghel, walhati sa Diyos. Isang dalaga'y maglilihim, batang lalaki ang sanggol, at tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel, kahulugay, walhati sa Diyos, walhati sa Diyos, walhati sa Dahil taapok at kansyonen tayo no simbang gabi nga kunada. Iso nga tagitiman na kisimbang gabi. Amo na ti title na deta nga sunata. Okay, our winner is... Ana? Ito sa tikono ng tatay ka, tatay. Madi mo. At amom tin no aping kas JT nagbalingan na odi isuna ta pinarapap na tinag-text. Na aji na odi tuloy isuna. Okay, our winner is agor kata kitang tapo. Okay, tina say at ito apo maminsan kay ag-text na maminsan aji first nga sa direct text yo ay so dayja yan. Tanong nag-text kayo ulit aji agpa-udi dayja text yo. So our winner is Apo, awam mo lang. Isumo lang di umuno na tatinga nag-text. Ngantat na napugtuan na ti title nan. So, 52 years old from Echaga, Isabela, we have Alice Lazaro. Oh, iti title na Emmanuel. That is correct. So, congratulations, Manang Alice. With correct spelling With pa correct, Emmanuel. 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 Gusto mo lang ni Bayo Joseph nga madi naman audi mo ti suna. Ayan. And kaputawan pa yung contestant nga may sa balong. Kumansyon ta pa yung road. Pag-urayan ta di jay barbaring maka sambot isuna. Naimbag malam tayo. Amin ka-arroba. Advance Merry Christmas. Kada tayo amin lalo. Kada kita padak OFW. Nang Runa. Dito yung Hong Kong. God bless and more power to both of you. Mga idol. Nagmaya. Okay, may sampay po nga Christmas Carol. Yan, sagot ko mo at kaligiti naragsak. Ito nga Pasko. Padasin nga kanta. Ito yung hanggang kabisado. Oh, night, the stars are brightly shining. It is the night I fought here, Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder rest a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. All night divine, all night when Christ was born, all night divine, all night divine.
a thrill of hope. The weary world rejoices for yonder waves, and new and glorious morn fall on your knees. Oh, hear the angel voices all night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night. Oh, night divine. Kasta nga medyo nakakorkorni, datang nga sonata, di kadita, manipod kinaubing, sinalasala mo nga nakapayak ka iti anghel, itan, and other things. Isulang iso tinawan nga tititay mo apo dati nung unag nga mensahe na datang nga sonata. Iso nga, uray no medyo kasama ka umo ko na mata, paulit-ulit mo kagkantahin every December, but then the meaning apo katang nga makauma. So, it's just the melody. And aduman ti sumangpay nga Christmas songs na kunadang naisal sa lumina latapo da kita traditional apo nga Christmas carols tayo. Kadi balong? One. Ngarod. May sapay apo nga ingkam papugtuan manen nga sonata tamom ket Christmas. Pero katag delete garanti ko. Sige padasam ngarod tag delete. Because it's Christmas, this will be our third. I'm gonna give way money by Joseph. This will be our second. Name the tune for this Sunday. Okay, naka-ready ka na balong? One. Okay, naka-ready ka nun. Ni John Mark, Pastor, Operator, Empalsamador. So, ladies and gentlemen, our third. Name the tune, lag a sonata with your name, age, address. I-text you lang ditoy. 0917-1500-361. Dahil to yun, lag a sonata. When I was young, I'd listen to the radio, waiting for my favorite songs. When they played, I'd sing along. It made me smile. Those were just happy times, and not so long ago. How I'd wondered where they'd gone, but they're back again, just like a long lost friend. All the songs I love so well, every sha-la-la-la, every whoa-whoa, still shine. All the oldies but cuties, Every shing-a-ling-a-ling that they're starting to sing is so fine. When they get to the part where he's breaking her heart, it can really make me cry, just like before. Still shine, gano'n. It's yesterday once more. Shoo-be-doo-wang-wang. Looking back on how it was years gone by, and the good times that I had, makes the day seem rather sad. So much has changed.
It was songs of love that I would sing today, and that memorize each word. Those old melodies still sound so good to me, as they may have 4 years away. Every sha-la-la-la, every woe, sunshine, all the oldest but cuties, every shing-a-ling-a-ling that they started to sing so fine. All my best memories come back clearly to me. Some can even make me cry, just like before. It's yesterday once more. Every sha-la-la-la, every woe, still shine. all the oldest but cuties, Every shing-a-ling-a-ling that they started to sing so fine. Every sha-la-la-la, every woe, sunshine. all the oldest but cuties, Every shing-a-ling-a-ling that they started to sing so Ayan, nakadado ti pamukto. Dagiti dado matila damang impugpugto da superstar kung kunada. Dapat ti singaling-aling. Dapat ti shalala. Magkapaisam. At dapat ti nakapugto at tayo ngam awamot iti age na. So we are looking for the complete answer apo with your name, age, address. Kung ka nagsimple laang. And the title of the song. And we have a winner, apo. From Ibong Villaverde, Nueva Vizcaya. Kuya Deo, makadanon tayo ni Jai. Villaverde, Nueva Vizcaya. Congratulations to a 58 years old Primo C. Urbano. Yesterday once more ti title nga inted na. Ayan, kita nga rod. Kumansyon tapay ti Maisa. Asang sponsor kunana kat. Okay nga rod. Kumansyon tapay ti Maisa. Sakbay nga 245 ko. Okay. Ang tabayanan nyo apo ta damdama kat ang ikang panagsubli at ang tumanan tiname that yun tayo. Willingly I fell in love with you. willingly I learned to love you too. Though we both knew that it was wrong, to someone else we both belong. We fell in love willingly. Willingly I fell love though I knew. Sweetheart, I knew the same as you. So if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. I love you. I love you too. I want you. And I want you to. But if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly.
was brought to you by ACS Manufacturing Corporation.